Хайбулла районының Әбиш ауыл советына караган ауылдардың береһе Бәләкәй Арыслангыл, ягъни халык телендә әйтелгәнсә Вәзем ауылы. Вәзем ауылында сәхрәгә сыгыу дигән матур йола яшәй. Ул иртә яздан башлана. Кызлар тауында уеннар, муйылы туайга сәяхәт, тал түбә тау башына менү, хакмар буена төшү дип аталган бул хукмак юлдарда ауылдың элек-электән яшәгән йылы хистәре, йырлары, истәлекләре һәм кеше язмыштары. Вәзем ауылында яшәгән Сурин Шәйхетдин Әхмәтгазиз улы хакында белмәгән кеше һирәктер. Ярсы, унарсы, ун бала атаһы һәм балыксы. Шәйхетдин Газиз улын йылға кешеһе, хакмар йәнле тиҙәр. Уны күберәк йортында түгел, урманда, һыу буйында осратырға мөмкин. Яратҡан бер юлы бар. Саҡ ҡына үрҙәрәк ятҡан сик ауыл тапҡырынан ул Вәземгә хәтле кәмәле ағып төшә. Ярдан ярға һуғылып, һәр ҡаяны, һәр ағасты тигәндәй сәлемләп, балыҡ ятыуҙарын барлай-барлай яйлап ағып төшә ул. Башка сәскәләргәе даны булып, әмма үлемәсінем ұмырзыя кевек, ұмырзыя кевек бұйығып. Болды, ғырылтап тауыр сықпайық, болды.